Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 26 Februari sampai 4 Maret tahun 2023. Alu bahan ogenta, 1 Korinti 12 ayat 1 seh ku bas ayat 7. Tema si enggo isikapken man banta, Ernanam man Kerinana. Perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, arah tema enda isingetken kami man banta, maka ernanam man kerinana, uga maka banci ernanam man kerinana, i tengah-tengah kegeluhen enda, adi sesekalak jelma ia, banci ia nehken pelayanen ntah pe nggeluhken kegeluhenna sue ras talenta si lit i bas ia. Adi lit talenta ibereken Tuhan man banta, enda sipakeken i bas dahinta, enda sipakeken i bas pelayanenta, otomatis banci ernanam nandangi jelma si deban. Janah i bas kita pe mereken talentata, mereken bakatta, mereken pemetehta enda alu tulus, bage pe ateta guna pemuliaken gelar Tuhan, sehingga bisa berdampak kepada orang lain. Jadi i bas kita mereken talentanta, mereken bakatta, mereken keahlianta i tengah-tengah pelayanenta, labo i je kita guna ndarami gelar, ntah pe biar dilihat orang, biar dipuji orang, ntah pe banci kataken, gelahna banci orang lain melihat, "Oh, si anu ah, mejingkat," bage. Tapi motivasi kita i bas mereken talentata, mereken pelayanenta, i bas kita membagikan bakat kita kepada orang lain, i bas kita pe nehken pelayanenta, i bas dahin-dahinta pe, i jenda pe motivasi kita labo untuk mpeganjangken dirinta, tapi motivasi kita memang benar-benar tulus untuk melayani, tulus untuk bekerja dengan baik, rasa tanggung jawab, bage pe pemuliaken gelar Tuhan. Adi sioge i bas 1 Korinti 12 ayat 1 seh 7, i bas ayat 1 ikataken man banta maka nina, "O senina-senina, la ateku la ietehndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Ietehndu maka asum kam perbegu denga tah kuga gia deba carana, tapi si e kerina mabai kam gelah papak maka nembah man berhala-berhala si pekak. Arus ietehndu maka labo lit ise pe si ngataken kena sumpahlah Jesus, adi alu penjemba Kesah Dibata. Bage pe labo lit kalak si ngasup ngakuken Jesus Tuhan kap, adi la alu penjemba Kesah Si Badia." Tidak ada orang yang bisa mengatakan Yesus itu adalah Tuhan kalau memang bukan karena dorongan daripada Roh Kudus. E maka isingetken pe man banta i bas ayat 3 enda, makana pendahin Kesah Si Badia e me gambaren kegeluhen si setiap wari gambaren kegeluhenta enda semakin hari semakin kita mehuli. Bage pe pendahin Kesah Si Badia enda, uga kalak si enggo nggejapken pendahin Kesah Si Badia i tengah-tengah kegeluhenna, ia nggejapken penemani Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. I bas segala situasi, ia tetap nggejapken penemani Tuhan, berarti Roh Kudus itu sudah bekerja dalam hidupnya. Ia nggejapken penemani Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe lit kuasa si ibereken Tuhan Yesus man bana, e maka kegeluhenna dem alu kekelengen. Kalak si enggo ngejapken pendahin Kesah Si Badia, kegeluhenna enda dem alu kekelengen. Man ise saja, labo saja si sada kiniteken, labo saja si itandaina, labo saja sada sukuna, tapi kepada setiap orang yang dia lihat, yang dia bertemu, lit i je kekelengen. Asum ia jumpa ras jelma si deban. Dia sanggup berbagi kasih kepada mereka. Nampati bagi arusna, bage pe asa gegeh ras kengasupenna. Lit i je kekelengen. Bage pe kalak si enggo nggejapken pendahin Kesah Si Badia i tengah-tengah kegeluhenna, ia pe nggejapken kebenaren Kristus erdahin i tengah-tengah kegeluhenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kin memang Kesah Si Badia e enggo erdahin i bas kita, e maka kita pe nggejapken kebenaran Kristus e tetap ngajari kita. E maka adi enggo sigejapken kebenaran Kristus e, kita pe ngasup nggeluh i bas kebenaran. Aminna gia i bas jaman si genduari enda, situasi jaman yang semakin hari semakin berkembang, banyak orang tidak suka dengan kejujuran. Sekali pe sulit mendapatkan kejujuran, jadilah satu di antaranya menjadi orang jujur dalam hidup ini. Ola siikut-ikut kalak si nggeluh i bas keduniawian yang mengutamakan keegoisan, keperlun geluhna saja. Tapi marilah kita nggeluhken kegeluhenta, nggeluh i bas kebenaran Kristus. Bage pe siterusken si oge i bas ayat si peempatken. Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Kita enda erbage-bage karunia, erbage-bage pemere Tuhan man banta, erbage-bage pendahinta ras situasi kehidupenta. Tapi sada nge si merekenca kerina situasi nggeluh si erbage-bage enda. Lit kita itepa Tuhan jadi penyanyi. Lit kita itepa Tuhan jadi si erdahinna. Lit kita iciptaken Tuhan jadi perjuma-juma, jadi perbidaga, jadi pegawai swasta, pegawai negeri. Menjadi pimpinan, ada juga menjadi anggota, menjadi bawahan. Tapi satu hal yang harus kita ingat, sada nge si merekenca e, e me kap Dibata. E maka i bas kerina situasi geluhta pe genduari sigejapkenlah. Kita ada seperti sekarang ini, itu tidak terlepas dari pantauan Tuhan. Janah la secara kebetulen Tuhan mereken situasi enda man banta. Tapi ada rencana Tuhan di balik kai si iberekenNa man banta. Dan percaya kita, di dalam segala situasi kehidupan kita, Tuhan itu selalu bekerja untuk kebaikan kita, dan Tuhan itu selalu memperhatikan kehidupan kita. Ayat si pelimaken. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin guna nampati kegeluhenta, tapi sada nge si mereken dahin e. Kai pe dahinta genduari, syukuri pendahinta e. Nikmati pekerjaan kita itu, yang penting halal. Cintai pekerjaan kita. Pekerjaan yang kita cintai, kita akan tulus melakukannya. Pekerjaan yang kita cintai, kita akan bertanggung jawab untuk mengerjakannya. Bukan berbicara tentang upah, tetapi ketika kita mencintai pekerjaan kita, kita akan selalu merasa nyaman mengerjakannya. Sekalipun banyak tantangan dan ujian, tapi kita akan selalu nyaman bersama dengan Tuhan, melakukan pekerjaan-pekerjaan yang sudah diberikan kepada kita. Janah Tuhan mereken pendahin e man banta guna nampati kegeluhenta. E maka i ja pe kita erdahin, kelengi pendahinta e. Dahiken dahin e alu tutus ras ertanggung jawab. Pertanggungjawabenta i bas ndahiken dahin labo man pinpinenta, tapi nandangi Tuhan. Kita pe selaku serayan Tuhan, pertanggungjawabenta labo man manusia, tapi man Tuhan. E maka upahta labo bas manusia nari, tapi arapkenlah upahta i bas Tuhan nari. Dan Tuhan tidak pernah membiarkan kita hidup di dalam kekurangan, kalau kita tulus melakukan panggilan yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Banyak cara Tuhan kelengi kita, banyak cara Tuhan nampati kita. Justru dari orang yang tidak kita kenal, Tuhan bisa mengutusnya untuk menolong bage pe nampati kita i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat si peenemken. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Tuhan tidak pernah mbereken tanggung jawab man banta adi la kin ngasup kita ndahikenca. E maka beda kita enda, beda kengasupenta, beda nge enda dahin si dahiken kita, labo seri kerina ngasupta. I tengah-tengah gereja pe bage, la seri kerina gegehta. I tengah-tengah perpulungen pe la seri kerina gegehta. Tuhan mereken dahin man banta sue ras kengasupenta. Termasuk i bas ekonomi pe, la seri kerina ngasupta. E makana i bas erbage-bage pemere Tuhan e man banta, mari kita nggeluh sisampat-sampaten. Mari kita nggeluh saling menopang. Mari kita nggeluh saling mendukung sada ras si debanna. Adi bas gereja pe lanai kita ngasup nggeluh sisampat-sampaten, di mana lagi kita mencari kehidupan yang bisa saling menolong? Adi i tengah-tengah perpulungen pe lanai kita ngasup nampati sada ras si debanna, ke mana lagi kita harus mencarinya? Erkiteken i tengah-tengah perpulungen e kita lalap ngerana kerna keleng ate Kristus. Kerna uga Kristus mperdiateken kita, nampati kita. Erkiteken Kristus nge leben enggo nampati kita ras mperdiateken kita, maka kita iajuk perpulungen ngkelengi, nampati, ras mperdiateken temanta manusia. Ayat si pepituken. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Perpulungen si kelengi Tuhan, I bas ayat 7 enda jelas ikataken i bas tapsiren maka nina, "Karunia Roh ibereken nandangi kalak si erkiniteken." Karunia Roh itu akan diberikan kepada orang percaya. Adi labo kita percaya Yesus e Tuhan kap, labo mungkin kita ndatken karunia. I bas Dibata nari, kita tidak mungkin akan mendapatkan karunia rohani. E maka si pemena harus kita percaya bahwa Yesus Tuhan kap. Si peduaken, adi enggo kita percaya makana Yesus Tuhan kap, e maka kita pe i tengah-tengah kegeluhenta menggambarken cara kegeluhen Yesus, menggambarken cara kegeluhen pengikut Tuhan. Nggeluh alu meteruk ukur, nggeluh alu dem kekelengen, nggeluh pe alu dem pengampunen. Sebagai pengikut Yesus, mari kita hidup dengan penuh kasih sayang. Orang lain bisa menyakiti kita, tapi jangan merencanakan untuk menyakiti orang lain. Perpulungen si kelengi Tuhan, temata ernanam man kerinana. Gelarna kita manusia denga, labo kita lit manusia enda si sempurna. Kita ini penuh dengan kekurangan dan cela. Sekalipun tidak semua orang bisa menerima kita, tapi percayalah, pasti ada orang yang bisa menerima perbuatan baik kita. Aminna gia labo kerina kal jelma enda ngasup ngaloken kiniulinta. Percayalah, kita pasti lit nge kalak si tertarik arah kiniulin si pesah kita. E maka ernanam man kerinana uga maka ernanam kegeluhenta enda man kerina jelma. Memang sangat latih kal kita ngusahakenca maka banci ernanam kerinana nandangi jelma si deban. Sebab bagenda, secara psikologi pe, manusia itu memiliki tipe yang berbeda-beda. La seri kerina tipeta. Lit deba tipe manusia enda suka berbicara. E maka dia pasti mencari orang yang suka berbicara seperti dia. Lit tipe manusia enda suka mendengarkan, megi-megi ngenca. E makana kalak si kin memang pet ia ngerana, sinyalnya itu pasti nukah nambung ras kalak si pet ngerana. Si persinik pasti kan nukah nyambung ras kalak si persinik. Adi persinik ras persinik jumpa, pet ka nge ia ngerana, karena sinyal mereka itu sama. E maka di secara doni, secara manusia, labo banci kerina jelma ngejapken kai si ibahan kita e, labo kerina respon orang positif kepada kita. E maka uga banci ernanam man kerinana? Ya. Yesus sendiri pe dahndu, Dia sangat baik. Labo lit salahna, lo lit dosana. E pe lit denga ka nge kalak si la suka nandangi pengajaren Yesus, apalagi kita manusia enda. Tapi kita selalu berusaha supaya kita itu bisa membawa pengaruh positif nandangi jelma si deban. Kita selalu berusaha, ola ka kin si sengajaken uga kap ngilas bage ka si bahan me bage, uga kap ngilas bage lah kubahan kita. Bagaimana kau nggak suka? Oke lah, begitu kubuat. Enggo sengaja kap kita e. Tapi kalau memang kita sudah berusaha untuk melakukan yang terbaik, orang lain tidak menerimanya, masalahna lanai kap bas kita. Kita sudah berusaha dengan baik. Kita enggo erpala-pala erbahan mehuli. Orang lain tidak bisa menerimanya. Salahnya bukan di kita dong. Itu salahnya di hati mereka yang tidak bisa menerima kebaikan. Gelah ola ka kari, enggo mehuli siban la teraloken kalak. Ih, enggo adi mehuli pe kuban la teralokenna, ngapain aku berbuat baik? Lebih baik kubuat nggak baik begitu. Oe ola bage. Sekalipun kebaikan kita tidak bisa diterima oleh semua orang, tetaplah melakukan kebaikan. Enggo pe mehuli siban, enggo pe medate kita ngerana, la teraloken kalak, tetaplah berbuat baik. Ai enggo mehuli kuban la teralokenna ntah cocoken nge la mehuli. Salah begitu. Sekalipun kita berbuat baik, orang lain tidak bisa melihat, tetaplah berbuat baik. Ola kari, ih, adina bagenda kubahan, enda dasa lembut-lembut pe ban la diatena, ntah perlu nge dikasari? Nggak perlu. Tetap saja berbuat baik. Kenapa? Dari sekian banyak yang tidak bisa menerima apa yang kita lakukan kebaikan, percayalah, pasti ada orang yang masih mau menerima kebaikan dan kejujuran. E maka temata enda ernana man kerinana nina enda, memang secara manusia sangat sulit. Tapi i je me kita lalap mindo pergegeh i bas Kesah Si Badia nari gelah Kesah Si Badia e si ngajari kita ngerana alu mehuli, rukur pe alu mehuli, bertingkah laku pe alu mehuli, bergaul pe alu mehuli, i bas pendahinta pe tetap ngelakoken si mehuli. Gelahna banci ernanam nandangi jelma si deban. Karna beda manusia, beda tipena. Lit deba jelma enda itegur pe ia la sakit hati. Lit deba itegur ia mis ia sakit hati. Lit deba meriah akapna adi isungkun beritana rusur. Lit deba labo ka akapna ka kita kurang dahin. E maka langa bo lit hal-hal si pas kal guna banci semua orang bisa menerima kehidupan kita. Aku pe rasa genduari tetap erlajar. Bagaimana biar bisa pelayananku berguna bagi setiap orang? Tetap erlajar. Tapi apakah ketika orang lain tidak bisa menerima pelayanan kita, kita harus berhenti melakukan pelayanan? Tidak. I bas la pe kerina jelma ngasup ngaloken pelayanenta, tetaplah ngelakoken pelayanan bagi si ngena ate Tuhan, melayani alu ertanggung jawab, melayani alu meteruk ukur, melayani la asal enggo-enggo saja. E maka sue ras tahun enda, tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, jemaat lanai ngidoi ngenca dahinna. Ola ka kari sikataken, "E dahin pandita, e dahin pertua diaken emeritus, e dahin pengurus kategorial nge, e dahin pengurus PJJ." No. Tapi genduari saatna kerina kita ngawan ni perpulungen, muat dahin sue ras talentata, sue ras pemetehta, sue ras karunia si lit i bas kita. Gelah kehadirenta selaku jemaat Tuhan ernanam man kerinana. E maka kerina kita muat bagin. Tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Muat baginlah. Adi kita i bas runggunta, genduari, ise tuan rumah PJJ, ia si ngundang anggota PJJ e. Reh kam kari kerina perpulungen i bas rumahta ibenaken jam sekian enda penyimpul. Jam sekian kita pulung, alamatna si enda. E bas runggunta, GBKP Bengkulu enggo ipraktekken e, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Ise tuan rumah PJJ, ia ngundang perpulungen. Adi gelgel pengurus PJJ, ibahan i bas momo, grup WA. Syalom man banta kerina anggota PJJ, kari kita pulung i bas rumah si anu, jam sekian. Alamatna enda. Genduari ise jadi tuan rumah, ia ngundang. Salah sada, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. E maka i tengah-tengah pelayanan gereja pe, mari dage kita selaku serayan Tuhan pe siberdayaken kerina jemaatta. Pegancih-gancih sibahan muat kolekte kategorial e, sendah Mamre, minggu depan Moria, minggu depanna Saitun. Adi kita i Bengkulu enggo bage ban. Moria, Mamre, Saitun, Permata. Si ngalo-ngalo tamu pe kerina ilibatken. Adi bas runggunta perkeluarga ibahan penerima jemaat setiap mingguna bergantian. E makana kerina jemaat e banci menjadi pelaku aktif pelayanan. Deba ia si ngalo-ngalo tamu, deba si muat persembahan. I bas PJJ pe bage, enggo iaturken ise ia moderator, ise si maba doa syafaat. Jadi lanai mesti serayan maba doa syafaat. Ise ia si mimpin lagu. Kerina, i bas PJJ, i bas Moria, i bas Mamre, Permata, kerina enggo ibagi tugas masing-masing, setiap minggu bergantian si menjadi petugas. Enda enggo silakoken i tengah-tengah runggunta. Gelah tersehi kai nina tema gerejanta tahun enda, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Maka mari dage sibenaken i bas PJJ pe. Banci nge kerina libatken jemaat e, pegancih-gancih maba doa syafaat. Pegancih-gancih ia si memandu acara, moderator. Pegancih-gancih si maba lagu. Pegancih-gancih si kita enda pe si muat kolekte umpamana. Adi lit kin je anak kitik, ise si maba anak kitik? Adi kita bas perpulungenta, apai si maba anak sekolah minggu, anak KAKR, ia si muat kolekte, berkeliling begitulah. Dia mpepulung kolekte, nandangi anggota si reh i bas PJJ e. Jadi kita mengikutsertakan setiap orang yang datang si bahan dahinna. Gelah meriah akapna pulung i tengah-tengah gereja. Jadi ernanam man kerinana nina enda sue ras talentata. Adi kita erdahin la sue ras talentata, la kin ia membawa pengaruh yang positif, la berdampak bagelah. Tapi kalau sue ras talentata, pasti berdampak. E makana bicara langa pe umpamana maksimal kal silakoken kita, ola ka kita surut, tapi tetaplah kita mindo gegeh nandangi kuasa Kesah Si Badia, terus belajar, diasah terus. Jangan berhenti ketika memang belum maksimal. Janah bagi kata kami perlebe ndai, i tengah-tengah kegeluhenta enda. Mon-mon, Perbahanenta mehuli la kap kalak ernanam pe, tapi jangan pernah berhenti untuk melakukan kebaikan. I bas kita nampati, la kap kalak ernanam, tapi si penting motivasita memang tulus, untuk nampati, labo guna ndatken gelar. Teruslah nampati asa gegeh ras kengasupenta. E makana perpulungen ni Tuhan. I bas diskusinta ntah pe sharingta jenda, kai nge si arusna silakoken i tengah gerejanta, gelah banci kerina perpulungen jadi pelaku aktif i bas ngelai? Enda mirip-mirip enda ras sharing i bas PJJ minggu si lewat, ya. Kai nge si arusna ilakoken i tengah-tengah gerejanta gelah banci kerina perpulungen jadi pelaku aktif i bas ngelai. Jadi, gelah banci ia jadi pelaku aktif, minggu ibagiken sange man banta, ndai, bagi isian itu ya, kai talentata iisi angket gitu. Angket itu sudah dibagikan bagi kita. Mari dage sipepulung, ndai siulihken man runggun. Gelah runggun gereja pe ietehna kai talentata. Adi talentata rende, kari isuruhna kita jadi song leader. Adi talentata kin memang di bagian seni, kari banci iaturkenna dahinta i tengah-tengah pelayanenta. Adi talentata kin memang di bagian musik, aturkenna kita jadi pemusik. Adi talentata kin di bagian IT, tamana kita di bagian IT, me bage. Adi talentata kin di bagian perkunjungan rumah tangga, i je kita itamana. Adi talentata kin di persekutuan doa, i je kita itama runggun. E maka adi enggo ibagiken angket ah ndai, Adi bas runggunta enggo bagiken, adi langa siulihken, siulihken man runggun, gelahna banci pe enda jadi landasan runggun untuk membagi kita ku bas pelayanenta masing-masing. E makana i bas lit talentata pe ola kita mela ngatakenca enda talentaku ninta. Gelah kita enda banci ernanam man kerinana lewat talenta kita, kita banci erguna ernanam man jelma si deban. E makana sipeduaken the little angel, jadi malaikat kecil man temanta. Tulislah gelarta ntah pe penggelarenta, ilipat janah itama i bas sada ingan, umpamana sumpit ras si debanna. Pepulung kerina janah bagiken man perpulungen, ibuatna sada gelar ntah pe penggelaren, janah ogena gelar ise idatna. I bas sada tahun e, kam me jadi malekatna i bas sektorndu. Totoken ia, perdiateken ia ras keluargana, topangndu ia i bas kegeluhenna, ernanamlah geluhndu man bana. Selamat menjadi malaikat kecil man keluarga temanndu. Jadi, enda kari banci sipraktekken i bas PJJ-nta, tapi i bas kita kari umpamana ntah lawan jenis enda si dat, berhati-hati ka kita gelah ola ka kari enggo kada salah tafsir me bage, sabap banci kap kari dahndu, rembang kari si dat umpamana, ya, adi bagi aku diberu, kudat kari umpamana, gelar Mamre, ya, mbera, ola ka keri salah tafsir i je bage, sabna enggo ka kari, sabna i jenda nina, isingetken nde man banta, ya, perdiateken ia ras keluargana, topangndu ia bas kegeluhenna, ernanamlah geluhndu man bana nina, ertina, Sekali pe mungkin kari Moria ntah gelar Mamre idatna, ntah Mamre gelar Moria idatna, enda sada keluarga e nge imaksudkenna, ertina e sudah, sada paket bagelah. Ula ka kari erkiteken gelar Mamre nca, Mamre nca perdiateken bage, bukan ya, tapi ras Moriana, ras anakna, ertina kita bisa menjadi pendoa bagi mereka. Janah, kita pe mungkin ya, karena secara pastoral, Ilmu pastoral, enda pe labo banci kita mengkonseling orang kalau lawan jenis, ya. Sekali pe kita mengkonseling orang kalau lawan jenis, la banci kita hanya dua-dua. Tapi harus lit i je temanta. Bagi suruh-suruh kulakoken, aku mengkonseling orang lain, adi dilaki si kukonseling e, lit i je naras. Jadi, ada aku yang kukonseling dan juga ada naras di situ. Kalau naras tidak ada, aku yang mengkonseling, ada di situ lawan jenis dilaki, dia bersama dengan istrinya. Jadi, labo banci kita berdua, i bas kita mengkonseling orang lain pe, adi lawan jenis. Tapi harus ada teman yang mendampingi. Jadi, enda pe kari bage. Umpamana ntah sidat bagi aku, umpamana kudat gelar Mamre, ntah gelar, bagi kam Mamre datndu gelar Moria pe, ya enda pe ula ka kari erkiteken iperdiateken nina, dua-dua ka kam enggo ngerana, e pe salah, begitu ya. Di dalam ilmu pastoral salah, janah kita pe bas kalak Karo, ya, e pe labo mejile adi dua-dua kita ngerana la ras pasangenta. Jadi i jenda me isingetken man banta, Ernanam geluhndu man bana nina, ya, sejauh mana kita bisa membawa dampak positif bagi mereka yang bisa membangun keimanannya bersama dengan keluarganya. Jadi, i bas kita pe jadi malekat kecil nandangi jelma si deban nina idahndu, ugalah ninta banci pe kari nampati jelma si deban i bas, rajin kam gereja ninta, kita pe kurang-kurang nge rajinna bage. Jadi, adi enggo kataken kita menjadi malekat kecil, i jenda pe, harus nge kita enda lebe jadi contoh bagelah. Kita harus menjadi contoh lebe, gelahna banci ernanam nandangi jelma si deban. Megegeh kam ya, adi kam sakit. Pindo pertolongan man Tuhan ninta. Kita pe sitik saja pe sakit enggo mengeluh kita. Labo kita banci jadi malaikat kecil man bana. Artina, bagaimana kita bisa menyaksikan kehidupan kita bagi orang lain, sedangkan kita pe langa ngasup ngelakokenca? Maka, Ketika memang kita ntah gelarta kari idat jelma si deban, uga maka banci berdampak positif nandangi jelma si deban, ya, kita pun harus juga mengoreksi diri kita, memperbaiki diri kita. Ketika kita memperbaiki diri kita, maka kita banci ka menjadi penolong nandangi temanta ndai. Jadi, arah situasi enda, arah sharingta enda kari ntah pe banci kataken arah aksinta enda, kita pe ras teman-temanta, ya, saling memperbaiki diri. Adi enggo kita saling memperbaiki diri sada ras si debanna, pasti kegeluhenta enda ernanam man kerina jelma. E maka, jangan kita mengharapkan orang lain harus berubah, tapi mulai dari kitalah lebe berubah. Ketika kita terlalu berharap orang lain berubah, kita akan kecewa. Tapi mulailah dari diri sendiri, kitalah selalu berubah agar kita tidak kecewa, sekalipun orang lain sering mengecewakan kita. Adi nina kin kuan-kuan kalak Karo, kalak si salah, kita si robah. Orang lain yang bersalah, kita yang berubah. Ertina ketika orang lain selalu melakukan kesalahan membuat kita kesal, mari kita mengubah cara pikir kita, kita merubah suasana hati kita, agar apa pun yang orang lain lakukan kepada kita, kita tetap pada pendirian kita, tetap menjadi orang yang baik, tetap mengikuti Yesus Kristus sebagai teladan kita. Tuhan si masu-masusa kata enda. Amin.